E fin di Jerusalem. Lesa Mateo bintikuater, diesinku te ku bintidos. P'esei, ora boso mira e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje ta pará den lugá santu, laga esnan ku ta resa komprendé. E ora ei laga esnan ku ta na Judea hui bai na e serunan, no laga esnan ku ta riba dak baha pa saka e kosnan ku ta den su kas bai kuné, i no laga esnan ku ta den kunuku bai bèk pa kohe su mantel. Ma ai di esnan ku ta na estado i esnan ku ta kria yu na pechu den e dianan ei! Ma hasi orashon pa boso huida no sosodé ni wenter ni riba dia di sabat, pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon manera nunka tabata tin for di prinsipio di mundu te aworakí, i ku lo no tin nunka mas tampoko. I si e dianan ei no a wòrdu hasí kòrtiku, ningun bida lo no wòrdu salbá, ma pa kousa di e eligínan e dianan ei lo wòrdu hasí kòrtiku. Over di kiko Hesus ta papiando akinan? Atrobe, ta ki tipo di kuadro e ta presentá komo kontesta riba preguntanan ku nan a hasi na dje? E abominashon di desolashon ta generalmente komprendé komo un tipo di violensia òf ofensa na kualkier kos ku ta sagrado òf blafemia, mal uso na loke ku ta santu. Opviamente, Hesus ta papiando over di destrukshon di Jerusalèm, kual lo a bini na aña setenta manera nos a wak ayera. Hesus a meskla su presentashon di e evento aki ku esnan ku ta rondoná e estado ku e mundu ta den promé ku su segunda benida. Kristu a wak den Jerusalèm un símbolo di e mundu duru den inkredulidat i rebeldia, apresurando pa enfrentá e huisio retributivo di Dios. Ellen G. White, The Great Conventory, página bintidos. Tòg, asta meimei di e desolashon, Señor ta buska pa salba tur esnan ku ke salba. Den Lukas, Hesus realmente ta bisa su disipelnan pa hui promé ku e abominashon kuminsá. Ora bo wak Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, lo bo sa ku e desolashon ta serka. E ora ei, laga esnan ku ta den Judea hui bai e serunan, laga esnan ku ta den e siudat sali afó, i laga esnan ku ta den kunuku no drenta e siudat, pasobra esaki ta e tempu di kastigu den kumplimentu di tur loke ku a keda skirbí. Lukas 21, 20 te ku 22. Ma ora boso mira Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, rekonosé anto ku e desolashon ta serka. E ora ei laga esnan ku ta na Juda hui bai na e serunan, i laga esnan ku ta meimei di e stat sali bai, i no laga esnan ku ta den kunuku bai den e stat, pasobra esaki ta e dianan di vegansa pa tur kos ku ta pará skirbí keda kumplí. Ora ku e kristiannan den Jerusalèm a mira esaki sosodé, nan a hui sali for di e siudat manera ku Hesus a instruí nan, miéntras ku mayoria di e hudiunan a keda atras i a muri. E kalkulashon ta ku mas o ménos un miyon hudiu a muri durante di e blokeo. Jerusalèm, kaminda ku 97 mil a kai den koutiverio. Sinembargo, durante di un tempu di pousa, ora ku e romanonan inesperadamente a lanta nan blokeo di Jerusalèm, e kristiannan a hui i ta bisá ku ni un di nan no a pèrdè su bida. Na lugá di hui bai tabata Pella, un siudat na pia di seru den oost di Riu Jordan, mas o ménos 27 kilometer pa sùit di e Lago di Galilea. The SOA Bible Commentary, toma 5, página 499. Pensa na un tempu ora ku un hende a spièrta bo over di algu anto pa bo mes desgustu mas despues bo no a tende. Dikon ta asina krusial pa, ademas di skucha na e promesanan maravioso den Dios su Palabra, nos skucha tambe na su spièrtamentunan?